Joe Mariatu le whaftaitele lava I le tanto ofe pese mo le biinga mata o fie ea ua ngona I le mawhanawhana I le ngata I lea I a maia le mauti wanga o le iei whaatasi o Kiriso mai tātou. E tue fia whasautoru atu I le whawhelo inga sa whawhelo ia I o le toko ia o le toko mawera na wau ea I le lei fiafi. Whaftai le lofo mene ane reo le tua o whasoto pia mai a lo soifua ia o ne iola whantawa. Tau te sinofia o ni mea umalapa a whai le o tasi ni whinangalo o le tua. Ia ele mwhai o na whatarawina se mea tasi whamtalanga tu se wenga o le alofa tu noa le o le tua o le whaumatia I lai tātou. Mai la whamtalanga o lo na alofa lea e fōu mai I tai ao tai tasi. Lofa leo le tu o ia taitai mai ai lo soifua ea malo le iola mai vai sa whaia le tātou te talo le tua a le tu mana umia le whasosana I le fiafi nei ma lue lunga whaamatala loto lunga whetalai la ufio mai tō whaamula e whaamai na ai nei te nata whaatawa whaaftai whaafona mai Amen. Le bon tātou matamata pe sa tātou mawina ia le autu o le whainonga lea e noa I le whanau tutoe e tufine lea e turi loa e le tarako na te whautia. O nā whau le whainonga e noa ai? Funu. Tausi I polo inga a le atua. Tau fine mau ia Kiriso. Le ana tātou I tawina I le puan o. Le mea lea e tau mawhai a le ti apolo ina ia. Mimilo ina ia whaseina I le tangata. Whamaina na whamatalanga ua le to e au a le tu la whonu. Ai sa mawhai na muli mawina I le puan o. Le ana iai le tātou whasua. A whai e manatu le tangata ua le ai se tu la whonu. I le teimi e tasi ua whai mai le tangata. Ua le ai se atua ai se a la mawhai o tātou mo le mawina e ala whakatalanga le tūspa ia o le tūla whono o le a mio lea a le tua o na winga a whai ua le ai se tūla whono ua le ai whoina masi atua o le whiawhine nei o te mana o whatepa o le mai wanga I le matau pe suma tolu le tūsi o whalinga le o tātou se e se mai le matau pe suma le nua I to tomo le matau o skulu mai tono. E lua manu te tele o tātia mai ai pe e lua manu na vaia I le whaalinga. O le manu na vaia Ioane wha mai e sau mai sami o le lua o le manu e sau mai le whanua. O nei te tele ia sio manga mai whamatala I no manu. O manatua I e tasi le manu tātou te wawa ai e le pōle le. O le aso a tai awa pe au I le lofo me a le le tua. O lo tātou wawa ai lea I le manu lona noa. Rona winga o le whewhi nei la tātou wawa ai ai. I le manu wha mai whaamtaranga le tuspaia. O le manu e sao mai I sami. O le mataupu e se puru mai tonu o le tusi o whaalinga. Mata mai la oi. Whaaifu le tātou whasoa I le matau pe skulu mai lua. Na mawhai o tātou mai tawina. Le matua mae a o le tāwako. E tau mawhai e whaalu matia le tama le whine lea o le āwhanau. A whai e toe manatua le tātou whasoa. E te iane una ua le maua le tama le whine. Na whaasanga mai loa le tāwako e whaasawa I le whine. O na sola lolea o whine po le ekalesia I le mao mai whamtalanga tuspaia ua iai le mea o tāpena I le tua e tausi ai. Ai whaaimu la le mtau pe suma nua e whai pe suma fitu I ne whai mai. Ua ita le tāwako I le whanau totoe a le whawhine. Se whaitau mai la ena lanu pai pai o le tātou whasoa whamu le whaitau. Alata mai a kori whaitau. According to Revelation 12:17. At the time of the end, Satan is furious against those who have remained faithful to Christ. Whamai whamtalanga whaalima me tāu pe suma rua ro whai pe suma fitu. I taimi o le inga,
ua matua I mae a le ti apolo le tawako ma le ngata tuai I le whanau whaamaoni a le atua o le ata le na tātou wāpai e na pō I le tūrafonu o le whainonga le nā e inoa ai le whanau totoi a le atua e le o se upu o le whaiwheau e le o se tala inga a le kalesia supitu a o le upu a le tusipa ia e inoa le ai le whanau totoi wa maina whamtalanga I le whalinga sume lua na whaiupe sume le fitu ua matua I ita le tāwako I le whanau whaatutua those who remained faithful to God I la tō tūma pēa na la tō whatuatua la tō te tausi I tu la whono mapolo inga a whi mai lisi whamtalanga so I se whai tau whamu whai tau o le mataupu se kuruma le rua no whai kua sumu le fitu o lo whamatala mai ai le ita tele o le tāwako I le whanau whamaoni le whanau tutoi a le mataupu le se kuruma le tonu o lo whamatala mai ai le tapenanga le tāwako o tō mau mele se sena whamatala mai ai le tapenanga a le tāwako e whaumatia ai le whanau whatutua o le tapenanga lea le tarako e whaonga ai marosi angairua le ai te tono o le tusi e whalinga ma tāko e suma le tono o le manu mai le whanua ma le manu mai le sami te whaafonga mai le awhia I le soina o le tāko e suma le lua ma suma le tono se furu ma le lua ua ita le tarako I le whanau whaamaoni e le whine po tangata totoe o le ekalesia na amata o mama ai whaasolo mai o amata na te whea ese o na wao o se ma ta o pula suma le tonu e tau mai ai le atua I atua e maula oe le tapenanga le tapena ai le tarako e whaalumatia ai lea le whanau whaatutua o te manama ia tau ia e whai holo mautinanga e le o se tala whaanono le tutono le tuspa ia a mise le mta opu nei o le tau uma ma le sabalinga lea o lo a mai antu iai o tātou lalangi o le mele e tātou te whawhitai ai I le tua I le tēneo nei mawata ese e te matawina e le o nā tia e le atua se mea lea mo le whaalinga e le o whaalinga o ni manu ko ni alama o le whaalinga o Keriso o lea lama e tau mai ai e whaai noa mai e koe mauna oe le lotolotoi o Keriso a o iai lama le fiso o inga le manuela le ti angono o le sota inga la nao le tātou tāupu sume lua ma sume tolu lea me a tātou vava ai ma whaasoa e le fiafi nei pomeko talanga I le sume whanu sume leiva ua o whai atu I a te autou a o lei taunau tau te sila fia la oe o le mea lea tātia te taunu o le mata upo e skuru mai tonu o le mea lea o lea o le whaatalitali atu iai o tātou lalangi tātou te lei roa ko a whea e whaatau nuku ai whawhetai le atua o lea le I o mai a o taku atu ia te oe ina ia e lava tapena na whangale whamtalanga Yesu whemea mo o whai atu le fo ine mea tautou a o le I tanu ina I o tau talitonu mai pe a tanu pea whai e umi lo soifua mo lo ola e anu le tau ulumanga le reina ulangi ai roa I te mia o te manao I atu ia e tau manatu ai le fiafine nei na tau o tua ia le tusipa ia I atu oe whaulinga wa aia ia ua o I ai o tātou lalanga pa mai ai whamtalanga na tātou suma tolu whai pumua se whai tau whamanhole whai tau o tūre ronu ni tāpanga o nā ua ai lea o manike ai wāwae mai sātu e whitu o na ulu mō na niko se pūru wa eo na niko tō o mare a niko se pūru wa eo na ulu tō e le mō whaiwhai o le tēnei wa e o le manu lea lea te kako whaamama mai I tātou whaasoi o tō le ia esa lea whai o e tua le nei
manu feai o le ao na whauhingaina e te maua tutono tusa Danielu ta au e fitu sfuma fitu le koe sa au e aina isa tātou whasofa mea o ia manu te tele whaoa o tupu ia e toa wha o le a tutu mai o lono winga o te minunga tala noa mai ai le tuspa i ele manu feai o loo tala noa i tupu pōni whainga malo a solo whaitau sa mo mole tātou tātou whaitau. In Revelation, the beast stands as a symbol of the political power to which taken words actively throughout the earth history. I to tonu na mai o le seo manga o le tusi o whalinga. E tā ua lole melea o le manufi ai. E tasi ele mea e wharetau ana i ai o lea. The political power o se malo si anga whaa le malo. Pe te iane a whai o e tāwhi mau tātou whasoa. Mana tua e whai poiponga lea na uwhamatari nana po. Le whai poiponga le na tu whatasia ai le e kare sia ma le malo o le mafuanga lea o le iai o le pule anga a le kare sia i mea whai le malo. A o le painonga lama i o le manufe ai o le malo. Peite iane ona o lewa whai poipo le malo ma le lotu o le mafuanga lea e te meta winai le whainga malo lea e le ngata iai le malo si anga whare lotu a ye fo i le malo si anga o le malo. Ko mena le whaamtalanga i susio manga lama ia o le tusio whalinga e ta ua o le manufe ai e whaasino i le malo si anga wha le malo o le political power o malo ia nanga lue mai ai sa tani e tau mawhai e whaato i lalo tangata o le atua. Le ngata lefa mai le whaamtalanga e le ngata na pa aia le manufe ai mai i le unioni. Ama mai le whaamtalanga o le manufe ai ua luae nai le sami. O le manufe ai e sami pa mai le whaamtalanga. The sea symbolizes stormy social and political condition. O le sami o le ata whaatusa lea o le telo whewesea inga wha le malo. O le ata waia lea o whetaua inga wha le malo. O le whaato i laloine le isi malo o na pure lea o le na malo. Aluai sauna isi whainga malo whaitaua whaato i lalo le isi malo pure le na malo. O le ata le na lea o whamatala mei i le tusio Danielu i le patangi tele na awi atu ma pesi te tele atu i le sami o lono winga o le atu whaatusa le i tonu o le tusio whalinga o le manu le sauna le sami o le manu na tupu pena a fuafua mai i whainga taua na mafua o na maua mai o na malo si anga malona a pule anga e sauna i whainga taua po o le teimi o le whela whainga o le matangi i le sami tele. Le ngata lea te matawina i whaamtalanga i manu lea mai le sami. Ko mai le whaamtalanga e fitu ona o na ulu. O uma whai o na tātou tāna i sao. Lea te whaamtalanga mai na tātou suma fitu whai tau. Lea ia samai ona le moso. O ulu e fitu o mauna i e fitu. O loko ai le whawhine. O tupu ko ia e toa fitu. Angata mai la Mamilo le whaamtalanga tuspa ia toi whaamatanga le tuspa ia la paia. O le winga o uwe fitu ko mai le whaamtalanga o uwe fitu o maua ia e fitu o rofo ai le whawhine o tupu fo ia e toa fitu. O le winga o whainga malo ia sa na lue mai ai le tarako ina ia whaumutia ia le whanau whaatalitali mo le whanau whaatuatua ale tua. Le ngata leo whaamtalanga whe mai e se fulu ona pale a se fulu ona nifo mai whaamtalanga e fitu ona ulu ona nifo e se fulu o uma whai ona kato whaamamla mai nei sao e ana ona toi whaamanatu whaamtalanga te leo fitu lo suma wha whe mai ona nifo e se fulu ole ne malo oa o tupu e se fulu ia ole a tutu mai. O lona winga, o nifo e se fulu ia, o roi runga o le manu le nei, o le manu le sauna sami, o le ata whaatusa, o mano e se fulu.
e wa uma o tātou papai mo tātou mata iai a fa mai mai whamtalanga ua iai foi mo na nifo a iona nifo ia pale alii e se fulu e o se mea fo uma foi tātou tano i sa e a o whamanatu nifo se fulu fa mai lona whamtalaino lea the 10 horns upon his head symbolizes what? Political authority e iai le malo si aka faa le malo e fai tawina lalma se fai tau whamanho o nifo e se fulu nei ua o tupu e se fulu wale o le maua lato malo ai maua lato le pule pe tupu o tau loa mai ale e se sela o nifo ia mai tu o ulu o fai na malo o iai le malo si ama a o nifo la fa mai le whamatala o nifo foi e se fulu e ingoa o tupu ia e to se fulu a le ale mele tupu ia ele iai ni o lato malo fa mai ele iai ni o lato malo ai ule pei o tupu e fōringa mai la e matautia ma marorosi tele ia nifo nei whawheo nei loro na marosi e le ai se malo ai ona e peo lea o le tupu e peo le tupu lona tulai mai le ngatelea e te mitawina i whai upu mua lava whai mai ua iai i ona ulu upu whai e te sina te tau mai fōi e tātou upu whai o le a fōi wino le upu whai le tātou tutilo ia o lo fai mai lea o oe o le atua o lo fai mai lea e mawhai ona e whaamawaloina amasala mana tua wea nga lenga whaita iai au tusi upu mana au whasaio ia Yesu o upu whai la o lo fai mai lea o oe o le atua po lea e te whai mai ia te oe le marosi anga e te whaamawalo ai amasala Faulinga la nao lande ko mai ile foi upu moa. Foi upu moa. Se ve tava tasi fa no foi tava. O tula foi a teoria e la rako na marosi. O la no kwani mala pulitei. Tolu wa mea na tuina atu ele tabako, wai foi ele tabako. Mata tuai satani mati abono famai le whamtalanga ua tuina atu fōi ante ia ele manu le sa koe le sami tu atu mai ele tāwako na malosi no whaaligi ma le pule o e mai tau mai ele tātou whasoa ana pōle na a matai lava i le teimi lea na tupu mai a ile ni fotiti se o le teimi na whaumai lea na apatua i ele empora lea le malosi o ina abato ele empora lona no foali e no fotupu ai o ina abato ele empora le pule saoto ai o le fasino tona ba i le termina tupu mai ai le ekalesia katoliko ma avea i lona malosi ama e te sila fia la oe o ile maua ile atuanga o le moa katoliko Roma. Mana tua le amatama le tātou whasoa i le ekalesia mamau da whoi ingo? Katoliko, meaning what? Universal or worldwide o le ekalesia kerisiano i le lawangi atoa. Ai te sila fia oe la oe. Ina ua le whai koe ponga a le rotu male malo. Na iai male moa o whaopoko iai o lea Katoliko Roma ai sea lea o lea o ola le pule lea le malosi ma le mofoali na au mai Roma le malosi anga o le malo o mea la ieto na tuwatu e le tawako whaongai na i le malo o Roma lea ni tato wa aia i mo ina o umar whakuipoma sa mawhai o whaia le pope le whamasinoma ma fai el pope ona ave eselea le empora ma fai el pope le fatete a le umali le malosi anga le na le nofo ali na pule aina ia faia ia le milikeli po le ami la to te faia tauna tangata te te mai ia na ona
pulenga le la o mea ia tonu na abatu ele tawako se tau mai fa mo le ba le la fa ta o mea ia to na tuina atu ele tawako e whaona ai whainga malo e whaoso mai ai ia awala ese e whaato i nalo ai le whanau whaamaoni le whanau totoe al fofile lea e tausi i polo inga mataofi le mau i atu iso e te matawina fo ina i le mataofi la male sumatonu whaolinga o le manu lea sa maifia sa mai se e whaitau whamole whaitau Mama ai foi na rua, ele na neve, ona vai foi ele vai rosa, ona não se perde muito leira, muito mais foi a ceia para corona malos, para não foi, para por ele. Dan sampai mereka kemudian kalau kamu foi famatala tu mai bele tu no leba, mai famatala na oleh mana bele dia, na bele dia ah. Na leva tele fa mai o vai le o gosa la fornesi disi no le gosa o le pea a o no mutu le ona tolu manu ese o lo fausia mai ai le manu tasi le wi mo le fa mtala tato jo tu spai e fa mtala mai fa mtala ka tu se fali o le manu se ai foi no o loa pe o le namenu o le vai foi pe o le kuosa o le mutu e pe o le mutu o le leona o le ata ele mai foi de fe ai la tu ai se fai tau le mau fa o le fai tau o le mo o le se ia o foi a pa ao le ai fa au ta foi o le tasi man fe ai o le na dua lea o pele de unosa muito bem para o foi o chassi foi na o eu na sua foi a para o o falinga le na faali le tu ya tani o falinga le o ata fa tu sai o malo na tutupu mai le teni o tani tonu malo ese yo lo famtala mai mo mue pe o le leona lo na nue pe o le rosa lo tonu pe o le nameri ese taipi na tutu mai ai a te mo ina famtala ma tu so falinga tonu manu ese e fa mai ai le manu tasi le alo no winga e te mai tawina o manu e tonu le tu so tanielu le ona o ma fatusa o le malo pa permia o rosa o na fatusaina o me tai ma persia na merio o na fatusa le malo eleni e te silafia o malo ia na faawaina e le ti a po le tarako e fato ina lo ina ta ngata le tu e te o mai i tu se falinga o te tu fatasi mai i le tua ata la ia e tu e failo ia malo si ama te tele ia na ta mo fai e fato ilano ta ngata fa atu tu o le tua e te mo ia malo si ama o le leona e te mau ele malo si anga o le uosa e te mau ele malo si anga o le namenu o foli no vai ai e teni ese o le tala faso pito na whaoaina i le tala ko malone la to te fatu i lalo tangata fatalitali o le tua na vemaina marfam talama o tuina atu foi a te ia ele tawaka lona malosi ma lona na fualii male pule tele se fai tau mai famu bole fai tau Satan played authority over the world as Jesus referred to him as ruler. e te sila fia o lea koe whaata mai i me koe whamanatu mai ai le pule ama lea le tarako lea whamei na te avatu le malosi o le pule ma le mfuati lea o sa tani po le ti apona po le tarako o ia lea o lea ligi o lea la wangi e leo pepelo la le ti apona o la sa o na famtala o ia o le pule o lea la wangi o la pule o la fama le te mo ia e fasino Yesu le ti apolo
le ali'i o le nei lalolagi e te sila fia ua lefa mave'ese le tali o mao sakai a lē foliga mai ao le alu ama ma fa'aolai tatou na ve'ese le taima po le pule'aga lea satali ina ua tautau pe viso i le satalo e ke silafia la o e te niu mai faina fe meso malosi foi o ile na ua e toi au mai satali e fa'apule i le lalolagi o le taimi le maliu mai ke viso i le satalo na patu ai le pule'u ma le saia satani te silafia la o e o te pule satani i le lalolagi nei e pule ke viso ale tele au te viso malosi foi e ile na he still exists today. And if we put it in our life, or pull it, get resource. I don't know if I'm telling you, I'm going to look at the Father to infect up. Ai ai tala ile kemile la kule ala le ile ile no famela le fama tala ono fai mai le ti apolo sa tani le ia Yesu o te abatu ia te oela le kule uma malo mo manu awa tu ina mai ia te o te abatu mai fo ile o te mana o ia to vai to me ma rosi le tala kore e pule le ti apolo po e ave yaile le pule le ai te mo winga la e fatala al fali no ta ko subeto o le ave e le tawako le pule le na na o ta unia Yesu le te mi le fa o so so ai ave fia ave le manu le sa o mai sami le pule ama le mamalu le fali le pule ai ia le tawako leo ave ile manu mai le sami ata te yola sa ili po le manu mai sami mo te tau nei silafia e iai le pule le awa mo exercise le manu a fai o le pule sa kami le lalolagi ma iai lo malo siala ma iai lo mo fali sa pule foi leo transfer i lunga ole manu o lo winga na lewa wa iai le pule wa iai le malosi wa iai le fali i lunga ole manu mai sang awai le manu mai sang eu mo tato fa solo tu iai ma non te la ma fai per giorno fai tau fa un buon fetta na yo ko le tato la uno pesha io ko amate Alona fona fai ya amate e ko mafu no fai le la lanima na temu ya ati na manga ai ole manu le sa mo le samina loa e yo e fitu mo a fe mai kom tala na fa ko to na uno foi le tashi uno pesha I ua fo a mate ro winga ole uno le olewa manua le winga le fo ole manua le manua ai ko le la vea le uno le ma fai ai na ia le mate ioki lo winga e uma fa na la vea ma disapia ko ia le koia koiva ele te vai le winga ka fa talanga a fa mai fa talanga so ai a o na fona fai a mate ai ua mafu o winga o le fole o le manua le sa ka kau ki ai le ulu le a fa mai fa talanga tu spaia ua le oki ai aua no mafu o winga wa a mata ona toe hio wa mata ona toe pe ma hie le manua o le manua le sa ta tauna mate ai le ulu le pe te yani wa mata ona pe le manua a pe le manua ona winga wa o le manua ona malos ele o toe ola le manua a o toe ola wa manua maua luna malos e te meta winga la tu sili fa pe o feo le fitu lea
lea ela pea mana tua o e fitu o le ano fatusa malo e fitu o fea ulu i e fitu lea e ai le manua o le ki o mai le ki mua o le manu fe ai e rona le manua i le pelu e leo se manua na pau ai se maa pe na toki e sisi o le manua lea o le manua i le pelu o lo winga o le ata fatusa o whainga taua o le ata fatusa o le toto masaa o si taua lea ma fuai ona o le manua le ulu lea mai e whantalanga nāu leo foi le tasi o ona ulu o le fisiki o ile ulu o le ala ulu lea o le fea o le fitu lea ke tātou whaitau lea le mau o le kia tātou te suke ai le ulu lea manua po le ulu lea lea whaitau mai whamanua le whaitau o ule fito maunga i e fiti o noko ai e fini o suku po i e toa fiti e toa lima o whāu o loko ai e tasi e loko mai nei komi le tasi e a oko mai e tisa o na sa au na ko ma wai tu tiri fia tau e se mare le leo le tua e le ai ma se mea na mai le tua i ona tamata mai ma tua ofa o i le pe a whai e ngai se tangata e uma ona whapupura i e le tua i a le tuspa ia ai le tatonu wa o le wina whamatalama o le wa lema na walo i e le tua ai le io o le teimea e tupu ai mai ta mai e ki nei mai whamatalama o e fitu o mauna i e fitu ua nofo ai le whawhine o le e tausa i po o whea uru i e fitu le ea le ea na vea e le nofo i whine le ea manua le ea na vea le wha mai e la pere pere mai le whamatalama o tupu fo ia e toa fitu e toa lima o pao uru o lo o iai le tasi e le io o mai le tasi to si la via katou ia na o le lima whae u le lima e tomo wa ia tensi e tau e whai upu le esa o le tau o le present o le past ma o uma i le tomo wa se to le tele mea past present future tonu wa upu o lo whamatala mai ai le ese o teimi ia tutu mai ai tupu mohua e te moina le past tense o le teimi tuanai pe mai e to alima ua bau past tense teimi tuanai so mai ai le siki pe mai o lo o iai le tasi o lo winga o le present tense pe mai lo whamatala e le ia le watala noa ile future tense e te metawina la e whaasino le present tense po le teimi nei i le teimi na tusi ai le tusi o whaalinga awa whamtalama le tusi ai wane wha mai wane to alima ua whioti o umatu o lea e iai le tasi present tense ai le ilo o mai lea le isi tasi lono winga e mawhai anu tātou wāpai i le atale i le teimi o i wāpai o ai le whainga mā loe e pu lea tātou rana Imperial Roma whapapau whai mai le mamtalama le tala Ioane o lo o iai le tasi lono winga o le whakatau le teimi na tusi ai tusi o whalinga i lalo o le pule ama a Roma afia malamalama la i malo i tu atu pole past tense there o lo winga te talona so i mua e te moina i le whamatalanga i le tala whasorpito le malo e leni e te moina o le malo e leni na whato e aloina e Roma au le tunai mai e leni na iei le malo me tai ma Persia au le tunai mai me tai ma Persia na iei le malo Babelonia au le tunai mai Babelonia na iei le malo Asuria for mai le whamtalama le malo Asuria destroyed the northern kingdom
e te maitauria o malo o maia na matua whaasasanga o maia whaotia le nuku o e tua ale e asubia na iai ai kupito pemaile whakatalanga the first major power o le malo si ana lea sa ilai le tengi lea na matua i whinau e whaotia tangata o le tua lea na o ai le whai mai a o ke fia maua le mea lai whanau le pepe se o watu tia o te hifo iai a inga o le maua le mea lai whanau le pepe o ksia fia mea whai e kupito fa mea whasioti u maata matale o tau mo inga o le maua le pepe le manao e whamailua whasioti u maata makani aisia o la waka e sue po whea ngai aia le pepe lea e te maua ina la whantalanga tuspa i e mai o lo iai le tasi malorong to a lima o pau le ana tato o ai whasopito le angai tua e lene me tai wa Persia Babylonia Asuria ai pupito le ana o maua e lima le mauma le o maua le tasi le president al fisimi ale soi o le fea o le fitu lea le na lea ai le kuma whamtalanga mau le mai whamtalanga mau eleia ele ioko mai nei fo'i le tasi le uka ko maua le past tense le uka ko maua le present ai ka ko ora suela le future o le ala whainga malo na tulai mai ina o uma le malo roma whapapau le present tense there e tasi ale malo te moina e tala whasopito le lalanga o le malo o le katoliko uma e luma le tala whasopito le tatoa o le lalanga e mai whakatalanga has not yet come o le whainga malo le plen whatasi ai le ekalesia ma le malo le whainga malo le ala o tato mo tawina mo tato roa o le whainga malo na fitu lea le ua le ua le ua o iai ia le manua le mai le whamtalanga na whai a mate a ua mawhana o le manua lea ko le lea lea o le ulu lea o le malo lea o le katoliko Roma na whātou na moina na pureanga ina o uma le vai ngātai mina ato whaino le awhi lua se lau o no se furu tausanga mai whamtalanga le tasfitu i mabanga na whai antu wai le te au o no wale o Napoleone ina na general lea o Alessandro e ano ina ia aro whatangata o taua mai lea le poke aisia o le mafuanga watu le pureanga a wharana i le tasfitu i wasipuru ua tale whai ina ia alu atu le lato osu e inge whato i lato osi malo ina ia submit uma mai a whalangi alu meutu e le fi anu ese le purenga po le teita inga ale ekalesia katoliko mana tua le ekalesia katoliko e malo si le lotu to e malo si lea malo e iai ia ona lau ele maona whanua na te purea sa oroto matangata e pure ai o lea e saune tau e whato i lalo e wharani ia malo e ia te a lea po e tu matila atu le kalesia katoliko e le fia resi o le mea na whai na watu wana po le one ma whai atu i la tamba lea o aisanga alu loe ame whaatangata o taua o inale na inoa inoa le tasi iwa a tasi fitu iwa balu o inale te maua iwa mo le tala whaso pito na pa uma to inalo ai le kalesia ai te sino fia pa uma to ua i le bibliota le ana whaimai le tuala e pule ai hafe lua se lau ono se furu tausanga ele o se tala na whamatala o lo tonu le fio pa ia le tua o lo whamatala ina mai fo'i e le tala whasopito o mai na mai whamatala e te moa ina na le uru na fitu lea also known as the what? The little horn o le mifo titi te tono le tanielu i tāma pue fitu o le uru na le fitu
o lo fasino lea i le Catholic Roman Church, le Ecclesia Cattolico Roma. To tera disi manatu fape aya le ai le Ecclesia Cattolico le ni mea la uma ia le Ecclesia Spiritu. Eia mo fea tu tempo sola o te whaarabo te rei atu o e la o mo fea labo e me moa e mata mai ai. Ai lewa whai o na alo ese mai le mea lea e alama mai ai le tu spaia. O ma whaama le te mantua ina le kato whasoa le matao kua spuma tasi. Whai mai e ana o talama e alemu i a Ioane toe bavano. Bavano se i o ina la mwana e le lalulangi le mea le tau mai e le tu spaia. Mana tua le amatanga o le kato whasoa suma le lua matao suma le lua suma le fitu ua matuai taha le tawako i le whanau whatutua. Matao ua suma le tonu, o lo tau mai ai, le tapenanga ma mea tau whaia, tawako na te whaia. E te mai tawina fwoi ana whaamtalanga, o le ulu lea lo na fitu, o i la tau ia, sa lato whaasanga tauma, whasiotia le totele o tangata eurisiana. E le teimi na petase o tamu le tuspaia, e pule ai i le afe mo se lau mo skulu tau saka. O le ulu tonu na malea, na maua lona menua. Le o fua o ua, pe ula mea. Le ana tātou mata ko, e manatu e sui i tau sanga malea. Mari tu la fono. Tok sila fia o tau lenga i o tenele le sa fai le ulu lea lona fitu. E le nifo titi. Le suinga tele lea na fai le Catholic Roma. Na sui ai le tu la fono a le tua. E awane faseina la whafonga. Fa mai whamtalanga e mau. E manatu. I lona talitonunga. E mawhai ona ia suia. O tō tangai mai le suinga lea na suia i le Ecclesia Cattolico Roma. Le tu la fono se furu lea na tato tarnoa i po. Sui fa pefea. To tamai mai e suinga le wea. I le tula fono se furu a le tua. Ua mai lua ina le tula fono se furu. Ai tuu ia ina. Tula fono mo mua ma le ronanua a le Ecclesia. E te sina fia ia ia le tula fono se furu a le Ecclesia Cattolico Roma. E te sina fia. O i le iloana e a tātou la. Tine fia. Ai whaitawina le tusi pa ina le lo minga a le Ecclesia Cattolico. E te mau mai le tula fono lea. Whai mai le tula fono a le tua. Awa nei whai mo oese a tua ese. I o luma. Lona lua. Awa nei whai mo oese a tupua o ta. Ai le liu e le Ecclesia po le unu na fitu. Po le nifo titi lea. Vai lua le tula fono mua. Ai wha mua ma. Lulua. Wai mai tau wina le tula fono le Ecclesia. Whamea, mo mua whamea, awe te whai mo oeni a tua ese i o ruma. Lona lua whamea, awa le tau fua le sua whao le li ino o tua. Ai whai tau wina le tula fono mua le tua i toro le tuspaia. E te maua e le tula fono lama le e tasi. E le mua e tasi. O mai le tula fono, lona whae te mai tau wina le tula fono lona whae. Mandino leifa mai le tua e mana tua le asapanti e te whapa e ina o asolone te loe ai ma whai ai o manuena o malapa a o le aso fitu o le vai aso e te mai tau wina le tula fono nai whai tula fono le tua a e o mai tula fono le Ecclesia whamea tula fono lona fia lona tolu e te mai tau wina upu nei o iai mana tua o na tausi le lei i le sapati. Do you know what that means? Anything can be the Sabbath. E ma fai ana e pa sapati le sofua, sapati le sofua, sapati le sofua. Ai no merna la fuma i le tua, mo le tua ya. Aso fitu ole vayaso. E le aso no. E le aso no lima por le fa, por le tomo, por le lua, por le tasi. Ma tua specifica le tua. Ai no mo viu le tua fono le famiglia. Ma la tua o tausi le lei i le sapati. E pure a ore fa mamma con mio sapati.
e whakanatu tai au. O le te suinga kele na suinga ia e tulafono. E te mai tauinga ua. Ese whatua mai o tulafono mai le tulafono na mai e tu. E te mauinga le se suinga kele lea i le tulafono le se kuru. Lea a le atua. O mai le tulafono le se kuru le atua. Aua e te manao i le fale. A toma le a pawa. Alo tua oi. Ai o spiliki le tulafono le se kuru. Tu mai le tulafono le kalesia katolika Roma. Ua whaima le isi vaenga. Ai wha se kuru le isia. Le isi vaenga. Ue mawa wai e suinga le na. Confused ako. Amen. So mai le whakatalanga le ma. E manatu ea. Na te suia tausanga ma le tulafono. Le kake wa ai e na po, o talaku na po, tausanga o le saiko lea, o le vai aso. Sui ai le sapati tapa i le tua mai le aso o fitu i le umo i aso. A le umo mai le si vai ma whakatalanga, e sui le tulafono. A le umo sui le tulafono. Ai te sina pia la oto. O le mafuanga lea, o le mai e ao le tawako, i le whanau totoe al fine. Langa lea la to te tausia i le tulafono lea a le atua. La to te lea muli tai lea, tulafono a le tangata. Mafuanga lea, o le ita tele, o le ti apolo, i le whanau whataitari e te fine. Langa lea e muli lea, i le tulafono a le atua. E le suia. E manatu e sui. A e le mawhai o na suia. Lea nau whaani atu la ko i lau. I ati oe. Le mawhai o na suia o le tulafono lea a le atua. Whai koe whawhi mai. Wala to wifo fo i le tawako. O le na tuina atu le kule le manufe ai. Wala to wifo fo i le manufe ai. O lewa, ua ifo ua tangata i le manufe ai. Le uru le na fitu, le ifo jiti, ua ifo ai tangata. Tangata ia, sa ifo i le tarako. Mana tua le o sifti e le pune, le wawa mai ia, i le sami mai, i le manu mai. Sami whaitau, whai walu whana mo le whaitau. Pemelu ang dalam kafir kue bang, uaifo foi ilang to umo e no foi fea. Bila kami, kue pertua e wino tangata no foi dalam ilang famtala. Oleh apa? Oleh ngaru apa? Tangata no foi dalam. Saya baca baca. Revelation symbolizes worldly forces that oppose who? God and the gospel. O te miumu malape fai mai aile tu spaya o ila tau e no nofo e la lulangi o le fasilo tangata whaatau te e i le atua. Mafuanga na e te mawaina i ale whamatalanga le whai upe wale whai mai. Ua ifo foi a te ia o ila tau umo e no nofo e la lulangi o ila tau e whaasamatau i le atua. O ila tau ia la tau te whaatou ila loina tangata le atua. O e la toia na lato tamo fai e fasiotia le kalalia le tua. E mai whamatala o e o le tusia o la tu moile e le tusio le ola ale tamaki na moe. O e la toka i o le e te le a ifo umalapa le e le tarako ma le mafi ale mai le sangi. Se o sile atu na toela o le fiafine. Oi ngea e te ifo ia. Oi ngea e te tāpua ia. E mawhaine e te usia. A e te ifo i le tarako. E mawhaine e i o le tua. A e te ifo i le manwhai. E mawhaine. Whamaine whamatalaha le mahu. O tangata whatalitani e le whanau totoe le tua la tote. Tausi le polo inga, ma le maui a te wiso.
e mawhaia me e Kerusiano ai te le tausile polo inga o te fia whamtalanga tusi a koko peke kausi o male inga ai te toi lalo le tula fono e tasi ua e ama sala e tula fono uma te whaitau me whamamori whaitau. This statement refers to the time of the end. It introduces the activity of the peaceful exercise and the support you will receive in the 20 days of earth ministry. O le ata whaatusa lea po le toe whaingoa mai lea, o le mea lea la ho i hai o tātou lalangi. It introduced the activity that the peace will exercise. E toe whoi mai le mea lea i a te maola oe. E iai le teini, e toe whamalosia mai ai, mana tua le whamtalanga i le manu lea le mea, o le whona whai a mate a ua, ola, po o mafu o lona winga, o lea whataritani le teini e toe ola mai ai lea, le manua lea, e toe malosi mai ai. Mai le whamtalanga se whaitau whamanole the same power that exercise great power and authority in oppressing God's people throughout the course of the history. O le malosi ama lama lea, lea na tātou wa ai le teimi tua nai lea ki tono le history. Ata mai le whamtalanga, the same power will again what? Seek to dominate the world. Le malosi ama lea sai le nifo tiki lea. Lea ua manua po wana vea. Fa mai le whamatalanga, i le teimi umanai tātou te le roa po awhea, e toi fōi mai ai. Alana me whai, it will seek to dominate the world. E saua toi kleina na pule, e tu lea ai lo tātou laulangi. As in the field tau, le whiawa po i le tua. Whaitau whaman mori, whaitau. E se le whia me le tau i le tua i. Whamai le tua, e iai le teimi pe ato e whoi mai le malosi ana le. E ame whaatangata o taua le tangata. Whamai le whaatangata, e anu lawa ia whaatangata o taua. Ai sena te whasiotia i le penu, e tusa o na whasiotia o i le penu, e ale wimo e whaatangata. Whamai le tua, pe a o mai e teime to e whoi mai eisa wanga ia, o i uma o tu e whaatua tua ma whamaoni le tua. A samu ale malosi ana le ave e whaatangata o taua e. Ave. Ave a oe. A saua le pule lea, e whasioti o i le penu, e whasioti a le penu, ona o lau whatua tua i a ke miso e le mālo e ui. Whamai le tua e. Whasioti a le penu. E oki a. Whamai lo mai whamtalanga o le mansa sama. O le mea lea, o i aile o usaki o le au pa ia. O le mea o i aile o usaki o le au pa ia. E ame whaatangata o taua, e whasiotia tangata whaatotua aisea, le angalea matua i ika le tāwako, i le whanau le whawhine, lea tā ofi polo inga ma le mau i a Keriso. Pa mai o mele tua, o le alama le mea nāko ke whai e ati oe. Whai. Whai. Ame whaatangata o taua, ame, whasioti le pēru, whasioti. Ko kisina whia o tōre me le tupui. Mai whaatalanga. God's people are not urged to resist, but rather call for endurance. O tangata le tua, e leo te mai le tua ea, ku mana uperu makike e te asaula, le sawanga. No. Na fuana na whamtalanga whai mai, o le mea le ua iai le ono sai o le aupaia. E leo te mai le tua, e ki ku mana whanga ka whanga i ka au te me sauna le whamsiama, no. Whamai e tua, ono sai. Ono sai ai. E sauna ina i tātou, ona o le tala le leia le tua. Ono sai ai. E sauna ina i tātou, ona
inga ale tua. The only thing that can identify the people of God. E loa e tangata o le tua. Mai fi aga pata i te mamu fi upo iwa. Fai tau mai. Mai fa talanga fi upo iwa ina ua umana whakatala mai le atua ia. Le manu sa wesa. Mai fa nana whakatala. Ai se kasi ua iai tali. Ina whalongo. Awe te whata ni muturi. Awe te whata ngā whaipe. Tōku tēnei, e ke leo rangona ina le wheango le whiawhile nei aisha. Wa umana whailo mai le tua i atoe, e ala i le tusipa ia. Aise ua iai tali. Ina wharongo mai ia, umana o le tua. E te tawaso pe e te pongsai le lele te pulo tato lalona. Ele mana ole tua te tau mate po fere a ma ia la ia ni savalinga e tau au tango po fere o ia ni tanto mulai e mana ole tua te soifua ma e te mala malama le ile bele tato te salvania la ia mana tua le mata o super tono o tu se fai o le fai o renga dia o le tapena. But here's the question. Mai whaatala o lona whoana whai a matea ua mafu po o pē o le fisini o le whiawhine o le asa mea e mawhai ai ona toi pēre manua o le manure le ana tātou haini tunu tai mai tai o le atali e le fisini. Nā te manawa i tue te misia nā soa taia. O le apatua whawhonga mai e le tisi. Le awala e tue whoki mai ai le pule ama le nifo titi. Le ane le manawa e tue te tawaso pe whakoni saina.